Toketā Lōloa, ko e 79, ko Misa Lōloa. Ke tau hiva fiefia pea kalangaekina. Sīsū ē naʻe pekia, kuo tuʻu hake ia. Ko e 79, ko e Misa Lōloa, hiva lotu ko tau ʻOtua. Ke tau hiva fiefia pea kalangaekina. Sīsū ē naʻe pekia, kuo tuʻu hake ia. Ngalulu e fonua, movete ʻa e sila. Te kai e maka kuo vaʻa ne. ʻĀngelo naʻe fakahā, ʻoku ʻikai ke ʻilo. Pea ne nau mamata tonu he tanuʻanga. Tuli ʻAlo ʻo e ʻOtua he kuo toetuʻu ia. fakamālō ki he ʻOtua ʻi muʻa ʻi heʻene tuʻutuʻuni, heʻene poto mo ʻene ʻuluaki ʻilo. Teʻeki ai ke tuʻu e langi mo māmani, ʻene taumuʻa ki ʻitāniti, ke fakamoʻui ʻa e tangata ko e ngaahi tapu ʻo e toʻukupu ʻo e ʻAfiona. Mālō ʻaupito ʻemau aʻusia ʻa e kongokonga fakamanatu ʻo e toetuʻu mei he mate, mei he pekia, ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, pule fakataumafeia, ʻe pule ki he ongo meʻa ni fakatouʻosi. Pea ʻi hono fakamanatu ko ia, mau ʻi heni ai, maʻu e faingamālie ko eni, ʻe mālō e fakatupulekina e lelei ʻo e ʻOtua, ʻi he kāfakafa ʻo e ngāue lahi kuo tautau ki ai e Tohi Tapu mo e moʻoni ʻo e malanga e kosipeli ʻo e fai fakamoʻui, ko hono fakapapauʻi mo fakamoʻoni. Kuo lava e feilaulau, kuo tōnunga e feilaulau lahi, ko e feilaulau moʻoni ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ki he Tamai, pea ke mau maʻu ʻa e fakamolemole ʻo e angahala, ʻi he fakakakato ʻo e fakatonuhia ʻemau ngaahi angahala, ʻi he ʻaloʻofa maʻataʻatā ʻoku fai. Ke fai tōnunga ʻemau loto, mo ʻemau fakafetaʻi, mo e ukiuki ʻa ia te mau malava kotoa pē, kuo ʻosi fakamoʻoni talu mei he taʻu kuo taha, pea kuo laui taʻu eni, ko e 2025. Mālō ʻaupito he fakatupulekina ʻe kimautolu ʻa e kelesi mo e mou, pea mo e fakasino ʻi vai ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e siasi, ʻi he fanga fanga tapa ʻo e mate, ke hoko ai ʻa e hengihengi ko e hengihengi koula ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Laumālie Elisapeta, kae ʻumaʻā e fale, mālō pē kātoa, ke mei mo e lakanga, Laumālie Elisapeta, kae ʻumaʻā e mālōlō. Tōtuʻa ʻa e ʻOtua, mālō pē fānau kae mo tauhi, mālō pē pule feohianga, mālō ʻaupito ki he fakatapu kelesi kau vāhenga, mo e kau mātuʻa, ʻa e kau faifekau konifelenisi, ko e tau ko ia, pea ʻi he ngaahi tuʻutuʻuni fakahoko ʻi he kau faifekau, ke nau fakahoko ʻa e ngāue mamafa ʻo e ʻaho ni. ʻE mau fakafetaʻi mālō ʻo fakamalumalu ʻe kimautolu, ʻe fakamovete ʻoku fai ʻi he poupou ʻaki he Laumālie Māʻoniʻoni, ke fakamālohi mo tupulekina ʻemau tui, ʻoku tuku taula ia ʻi loto tatau kae tō faki atu kakau. Mālō ʻaupito kau mai ʻa e ʻOtua, mālō mau talēkita, kau mai kau ʻinisipēkita, ngaahi fale kau sipota. Mālō ʻaupito ʻoku mālō pē ʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu, kinautolu siʻi kau toulekeleka. ʻE tokanga pē ʻa e pe nau lava mai pe ʻikai, ka ʻoku ʻikai ke puli ai ʻa ʻemau nofo mo ʻemau fakaʻamu loto pē. Kapau ʻoku pehē ʻa e feohi ʻi taimi huanoa, ʻa e feohi ʻo e ʻitāniti ʻo e fiefia ʻo e moʻui taʻengata. Mālō siʻi ngaahi kau faifekau, mālō siʻi kau mātuʻa tautuaʻanga, kau faifekau ngaahi kolo, pea siʻi ngaahi fale kau sētuata, mālō haʻo kumi ka taʻu. Mālō, mālō e ongo faʻahifale, ʻi he fakafetaʻi ʻemau loto, mālō pē kau malanga, kau nofo, mālō fakatapuaki lelei. Mapa kae ʻumaʻā siʻi ngāue ʻa e mītia. Mālō. Pea pehē ki he kau leʻo molumalu sai, sola, sola, ʻemau fānau, ʻe ʻikai ngalo ʻa siʻi fānau naʻa nau nofo ʻakitanga. Ko ia. Ko e lukuluku fakalelei, ko e fonongaʻanga ʻo ʻenau moʻui. Mau fakafetaʻi mālō ʻaupito, ʻoku mālō pē, ʻoku nau tonu nau tākoto he mohenga ʻo e mamahi. Nau tonu nau kei ʻa e mālie ʻo māmani, mālō ʻaupito, ʻoku mālō pē siʻi ngaahi faiʻanga ngāue ʻa e sone ʻe valu. ʻOku fakamovete ai e vahefonua. ʻE fakakofu mai, ʻe fakanāunau mai, ʻe fakakau he siasi, ko e ʻuhinga ke lelei pea hono tali ʻo e fakamanatu ʻoku mau feia. Ko ia. ʻI he taʻu ko eni. Mālō ʻaupito, mālō pē. ʻI he kavoli ko eni tali kae ʻumaʻā Fīnau ki Saute, mālō, mālō siʻi ʻo kala ʻi he kau ngāue. ʻE fakatapu lelei ʻa e Kōvana Seniale, kae ʻumaʻā Tama Palēmia, ko e Minisitā Puleʻanga, ʻoku mau lave ngaahi lelei mo e monū he fonua ʻoku mau ʻi ai. Mālō ʻaupito e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI mālō ʻoku kei lako ʻi he lelei pē ʻena ʻAfifio. ʻE hau tuku ʻa homau fonua masiva. ʻE Kingi Tupou Ono, kae ʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. ʻE Laumālie Pētama Pilinisi Kalauni, kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo Tonga. ʻE mālō laumālie pē houʻeiki Fale ʻAlo hono kotoa, kae ʻumaʻā ʻa e fale ʻo homau hau. ʻE mālō ʻaupito e tāpuaki lelei, laumālie pē Tama Tuʻi Pelehake, houʻeiki nōpele fonua. Tāpuekina ʻo fakamonūʻia, ko e tatau ki hoʻo tuʻutuʻuni ʻi he ngaahi ngāue fatongia kuo kinautolu. ʻE mālō laumālie pē siʻi kau ʻa e Tama Palēmia, ʻe pehē ki he houʻeiki Minisitā Kalauni, pea mo e houʻeiki ngāue ʻo homau fonua masiva, ʻo homau loto, ʻi hona māvae mo taki kinautolu fai ʻe hoʻo ʻAfio. ʻE mālō ʻaupito ʻoku kei fakalaumālie kau taki lotu kotoa pē, Laumālie Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi. Mālō. ʻE Tangataʻeiki Tuʻi Lotu, ko e ʻAfiona naʻa ke tuʻutuʻuni pea ke ui, pea ke fili, ʻo ke fai hono fakatonu he ʻoku hākeakiʻi ko e fatongia mo e lakanga ʻi taimi. Ko ia ko e fakatātā, fakafetaʻi mo fakamālō he ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō, mālō pē ʻo fale, talēkita pule kae ʻumaʻā sekelitali lahi, mālō, mālō pē pule ʻo Tonga ʻi. Mālō ʻaupito, mālō e ngaahi siasi ki he ʻOtu-Tonga. ʻA Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUluaki, ʻOtu Motufoua, mo e ongo Niua kae ʻumaʻā Fungafonua. Kei toka ai mei hono moʻui fiefia. ʻE ʻAfio Taulalo ʻa e ʻOtua, mālō pē kaungāngāue ki he fakatomuli. ʻAositelēlia, pea mo Hauaiʻi kae ʻumaʻā ʻAmelika. Mālō ʻemau lave he tala ʻo e palōmesi ʻa e ʻOtua. ʻI he kimoutolu ngataʻanga ʻo māmani, fatongia, tuku atu e ongoongolelei, ko e teke kinautolu ʻoku fakamālō fatongia ʻe fou ʻia moutolu, ʻe Laumālie Māʻoniʻoni ke toʻo fatongia ʻo fai. ʻO molemole ko e tangata ʻoku vilingia ʻi muʻa ko e fakafotulā pē. Nukuke, pea ke ʻAfio Taulalo, ʻe hā meʻa ʻe foaki, fakamākolo e lelei ko e ngāue ʻa ko eni. ʻIo. ʻE, ko e ngaahi meʻa ni fakapeau ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko e 25 ʻo e vahe. Lolo ʻa e vahe ni. ʻE ʻomai ke lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi ki hono 8. ʻAisea 25. ʻUluaki ki hono 8, ʻoku pehē ʻe he folofola ʻa Sihova. Ko koe ko hoku ʻOtua, te u fakahīkihikiʻi koe, te u fakamālō ki ho huafa, he kuo ke fai ʻa e ngaahi meʻa fakaofo. Ko hoʻo ngaahi tuʻutuʻuni ʻi muʻa, ko e angatonu mo e moʻoni. He kuo ke liliu ʻa e kolo ko e tuʻunga ʻotoʻota. ʻA e kolo naʻe ʻi ai hono ʻā, ko e tuʻunga fale kuo maumau. ʻa e nofoʻanga fakaʻeiʻeiki ʻo e kakai muli ke lala, ʻe ʻikai ʻaupito toe lala ia. Ko ia ʻe fakaongoongolelei koe ʻe he kakai mālohi. ʻE manavahē kiate koe ʻa e kolo ʻo e ngaahi puleʻanga faka-ʻĪsia. ʻE naʻa ke fakahoko ko e tokoni ki he kakai paea, ko e mālohi ki he masiva heʻene mamahi, ko e hūfanga mei he afā, ko e malumalu mei he pupuha, ʻo ka tatau ʻa e tuʻo matangi ʻo e kakai faka-ʻĪsia mo e afā paaki ʻi he maka. Neongo ʻoku hifo ki lalo ʻa e longoaʻa ʻa e kakai muli ʻo hangē ko e lā ʻi ha potu mōmoa, ʻio ke pupuha ʻi he malu ʻo ho ʻao, ʻo fakavaivaiʻi ʻa e vaʻa ʻo e kakai fakamanavahē. Pea ʻe teuteu ʻe Sihova ʻa e ngaahi kautau ʻi he moʻunga ni, ʻa e kātoanga ʻo e ngaahi meʻa lelei ki he kakai kotoa pē. Ko e kātoanga ʻo e uaine motuʻa, ʻo e ngaahi meʻa momona ʻoku fonu he ngako ʻo e hui, mo e uaine motuʻa maʻa ʻaupito. Te ne maumauʻi ʻi he moʻunga ni ʻa e ʻufiʻufi ʻoku fakapūlou ʻaki ʻa e mata. Te ne fakaʻauha ʻaupito ʻa e mate ʻi he mālohi, pea ʻe holoholo ʻe he ʻEiki ko Sihova ʻa e ngaahi loʻimata mei he mata. Pea ʻe valoki ʻa hono kakai ke ne toʻo mei he fonua kotoa pē, he kuo folofola pehē ʻa Sihova ko e Tau. Lēsoni hono ua. Tohi ʻa Mātiu. Mātiu, ko e 28 ko e vahe hono 27 ko e vahe ko eni. Ko e lau pē ʻa e veesi 7, ʻuluaki ki hono 7, Mātiu 28, ko e ʻuluaki ki hono 7, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he folofola. Kuo hili ʻa e Sāpate, kamata hoko ʻa e ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, naʻe ʻomi ʻa Mele Makitaline mo Mele ʻe taha ke vakai ki he fonualoto. ʻIloange naʻe mokuike lahi, naʻe ʻalu hifo ʻa e ʻāngelo ʻa e ʻEiki mei he langi, pea ne filifili ʻa e maka mei he matapā, pea hekeheka ai. Naʻe tatau hono mata mo e ʻuhila, pea hinehina hono kofu ʻo hangē ko e ʻuha hinehina. Pea naʻe tetetete e kau leʻo he manavahē kiate ia, ʻo nau liliu hangē ko e kau mate. Pea lea ʻa e ʻāngelo ki he ongo fefine ʻo pehē ange, ʻOua naʻa mo manavahē kimoua. He ʻoku ou ʻilo ʻoku mo kumi ʻa Sīsū, ʻa ia naʻe tutuki ki he ʻakau. ʻOku ʻikai ʻi heni ia, he kuo toetuʻu ia, hangē ko ʻene lea. Mou mamata ki he potu naʻe tokoto ai ʻa e ʻEiki. ʻOku ke vave, tala ki heʻene kau ākonga, kuo toetuʻu ia mei he mate. Vakai, kuo ʻalu muʻomuʻa ia ʻi ʻeku kimoutolu ki Kāleli, te mou mamata kiate ia ʻi ai. Vakai, kuo u tala ia kiate kimoua. Ko e Ko e 80, 80, 90. ʻA e kau māʻoniʻoni tuku ʻa e tangi, naʻe fakaongoongo ʻa e fakamoʻui, ko e 85, 89. Kau māʻoniʻoni tuku ʻa e tangi, naʻe fakaongoongo ʻa e fakamoʻui. kakai ke ke feohi mai, ʻi he mālohi, mate mo Hētesi. Ko e veesi ʻe fai mei ai ha fakamanatu mo ha poupou ʻi he Sāpate Fakamanatu Toetuʻu. ʻOku hā ia ʻia ʻAisea 25. Ko e veesi 8 ʻoku pehē: Te ne fakaʻauha ʻaupito ʻa e mate ʻe he mālohi, pea ʻe holoholo ʻe he ʻEiki ko Sihova ʻa e ngaahi loʻimata mei he mata. Pea ko e valoki ʻo hono kakai te ne toʻo mei he fonua kotoa pē, kuo folofola pehē ʻa Sihova. Ko e kiʻi veesi ia ʻoku fiemaʻu ke fai mei ai ha kiʻi poupou. Ko hono pununga lea fakamaʻunga ʻoku ʻi he foʻi veesi fakaʻosi ko ena ʻoku mou hiva ai he ʻīmisi. Sīsū, naʻa ke mafai ke fehuʻi mai, ko fē ia ho mālohi, mate mo Hētesi? ʻE Sīsū, naʻa ne fehuʻi mai, ko fē ho mālohi, mate mo Hētesi? Kuo toetuʻu, ʻio, kuo toetuʻu moʻoni hotau ʻEiki. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa e ongo lēsoni. Kuo toetuʻu. Pea ʻoku mālie ʻaupito e ngaahi ʻaho mahuʻinga pea mo mautolu ʻi he fakatoutou mai ke faingamālie. Mahalo ko e lau, maumau matangi lelei, he laʻi vaka taʻeʻaonga. Hūfanga atu he maʻongoʻonga ʻo e ngaahi ʻaho ni. ʻOku fakatulou ʻi he māʻoniʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua, ʻEiki ʻa e houʻeiki, maʻa kātoa, tangataʻeiki palesiteni mālōlō, siʻi toe kiʻi foaki mai ʻe he pule feohiʻanga, ke kiʻi ʻuaka pē ia, pehē ki he kau vahenga, mo e siʻi kau mātuʻa ko eni ʻoku ʻi heni. Lava foki ʻo toe ʻetau kau ngāue ʻo fakahoko e sākalamēniti maʻa kitautolu kotoa. ʻIo, fakamālō atu ki he kau mātuʻa, mālō e poupou, e tapa kotoa pē ʻo ʻetau ngāue, ke fakamahuʻingaʻi ʻaki e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻi he siasi, kae talēkita, kae ʻinisipēkita, ko e ki he ʻapitanga ko eni. Tau toki fakataha pē ʻanai, ʻoku ou tui pē maʻu fakamālō ki he talanoa mo e. ʻE pehē ke mālō ʻaupito e fakalaumālie ʻaupito ʻoku hiva ʻaneafi. Mo ngaahi tali fakalaumālie. Pea fakatulou atu ki he siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau ngaahi kolo pehē ki he kau sipiota. Mo e siasi hono kātoa. Ko e ʻoku hangē ko ia ʻoku fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Sīsū naʻa ke hanga ʻo fehuʻi mai. Ko e fā ʻo huhu mate mo Hētesi. Ko e fehuʻi ʻa e tangata hau. Ko hela. He pangai ʻa langi mo māmani. Kau kiʻi sio pē ka kiʻi meʻa siʻisiʻi pē. ʻA ia ʻoku faʻa tāmaʻu ai pē ke fai ʻi he ngaahi fanga kiʻi veesi, ke toki kiʻi lave siʻi atu pē ki hotau malanga, ke fakatoka lelei hotau ʻolunga ki he foʻi mohenga ʻo e fale ʻo e Tohi Tapu. ʻI he motu mo tō laʻi he ongo lēsoni fakatau ʻosi kuo na tuku pē ki he mālohi ʻo e hau fakaleveleva ʻo e ʻOtua. ʻI he veesi ʻuluaki pē ʻo ʻAisea 25. ʻO e fakahikihiki ʻoku fakalāngilangi ko e ʻOtua. Hoʻo fai meʻa fakaofo, hoʻo māʻoniʻoni. Ko e hoʻo tuʻutuʻuni ʻi muʻa. Ko e foʻi meʻa ko ia ʻoku, ko e tuʻutuʻuni ʻi muʻa, ʻi muʻa, ʻoku ʻi muʻa ia ʻi he foʻi māmani. ʻOku puna atu e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe, he lau ko ē ʻa e palōfita. Ko ʻene hiva fakafetaʻi ʻi hono fakahāʻi ʻe he ʻOtua. Ko hoʻo tuʻutuʻuni fakaʻitāniti, ko e hā ʻene tuʻutuʻuni fakaʻitāniti? Te ne hanga ʻo holo ʻa e ngaahi, ʻoku ne ngāueʻaki e ngaahi kolo, ʻi he ngaahi Tohi Tapu ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e ngaahi siti. Pea ko e ʻuluaki kolo lahi taha pē ʻoku ʻasi he Tohi Tapu, ko e Pēpeli. Ko e ngaahi kolo māʻolunga, ko e ngaahi fale fakaʻeiʻeiki, ko ʻene holoholo ʻaki mo e veesi 9 pē. ʻOku ʻalu pē taimi, ʻalu pē taimi mo e fakahokohoko pea, ke fakamahino mai, ko e ngaahi puleʻanga hau. Mo e taimi ʻoku nau malu koloa ai e ngaahi kolo pehē, pea hangē leva ha fuʻu fale fakaʻeiʻeiki ʻo ʻafio tokotaha pē ʻo na toe mata. Mālie ʻaupito ʻa e ngaahi sio ʻa e palōfita ki he ngaahi kuonga hono holoaki mai kae sio. Pea pehē, ko Pēpeli, ʻio, naʻe ʻi ai, ko Nepukanesa, naʻe ʻi ai, ko e kau Mītia, naʻe ʻi ai ʻa Kalisi, naʻe ʻi ai ʻa Loma. Ka ʻoku holoaki e ngaahi puleʻanga ʻo fakafeangai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, holo kātoa. Ko e sio ia ko ē. Ko e pehē leva. ʻIa ia ʻoku fai pehē ai, ʻoku ou tauhi ʻi he māʻoniʻoni mo e moʻoni. Ko e ʻuluaki ʻitāniti ʻo ʻene muʻaki tuʻutuʻuni he poto mo e ʻilo. Ko e hui ko e siʻi kakai masiva, ko e siʻi kakai ʻoku faʻehaua, ko e siʻi kakai ʻoku ʻikai hanau mālohi, ko e kakai lau vale. ʻI he muimui pē, muimui pē, ko e hā ʻa e fili fakamui ʻo e mate. Ko e taki e palōfita ke ʻalu ʻo aʻu ki he fili fakaʻosi ʻo e tangata. Ka pehē leva ʻe ʻAisea. Ko e veesi 8 ia ʻoku tau malanga ai. Te ne fakaʻauha ʻaupito ʻa e mate ʻi he mālohi. Pea holoholo ʻa e loʻimata, pea toʻo ʻa e valu ʻo e ikuna mei he fonua kotoa pē. Ki he fonua. Taimi ni kuo ʻosi hanga pē ʻe he foʻi talanoa ʻo toho mai ke ofi ʻaupito ʻa e mate. ʻA e meʻa ko ē ʻa Sīsū ʻi he pongipongi ni ʻene hanga ʻo, ko e taumuʻa kaveinga ʻi heʻene muʻaki tuʻutuʻuni. Ko ʻene muʻaki fuakava ia naʻe tukupā ke ne fai. Ke ne hanga ʻo holoki ʻa e ngaahi kolo keli talitauʻanga. ʻOku ou manatu ki he lau ʻetau hisitōlia, ʻoku ou kiʻi kumikumi hifo he meʻa taha. Ko Melata, ʻasi foki ʻa Melata ia he taʻu 1820. Ka toe kumi atu ia ʻoku ʻalu ia ʻo aʻu ki he taʻu 15, senituli 16, 15 ko e 16. Senituli 19 ia, naʻe sai ʻaupito ʻa Melata. Ka ko e kimuʻa, naʻe ʻi ai e siana ai ko Mataʻuvalu. ʻOku ʻi ai mei Tonga he Tuʻi Tonga, ʻalu ia ko Tonga ʻe ʻInasi. Ke fakamāʻopoʻopo mai, kae meʻa, ʻa e ʻafio pē ʻi Tonga. Haʻu ʻa Mataʻuvalu, ʻo kiʻi takatakai pē ʻo nofo pē ko ē naʻe hanga ʻo lau e vaka. Takai pē ke fakatotolo ki ai tangata. Tō atu ʻa e anga e ʻilo he kau Tonga, ʻo e anga meʻa ko e kolo tau. He ko e kolo tau malu, lailifia, mateuteu, ke ʻoua naʻa hū ha taha ki loto, pe faingamālie fili ka loto. Pea ʻoku kiʻi meʻa ʻa e ngāue ʻa Mataʻuvalu. Pea hanga leva e Tuʻi Tonga ʻo tuʻutuʻuni ai ki he kau Tonga. Ko e ʻOtu Haʻapai ia, ko e kamata e ʻOtu Haʻapai. Mou ʻoange ʻo tokangaʻi ʻa Mataʻuvalu. Pea nau ō leva ʻo fai ʻo mālohi ʻa e ʻOtu Haʻapai pea maʻu hanau pale, kae toe foki ʻInasi ki Tuʻi Tonga. Pea toe foki mai ia ki he taʻu 18 ia. Ko e taki ʻa e talanoa ki he ngaahi kolo, pea mo e ngaahi kolo fakaʻeiʻeiki, pea mo e ngaahi puleʻanga hau. ʻOku ʻikai ha puleʻanga fakamāmani ia ʻe tuʻu ʻo ʻatā ʻo fehuʻia e puleʻanga ʻo e he taimi kotoa pē. ʻOku ʻi ai e lau ʻa Paula ki he fakamanavahē ʻa e māfimafi ʻo e ʻOtua. Tangata, kiʻi sio hake ki he langi. Kapau ʻoku ke fiemaʻu ke ke sio ki he fakamanavahē mo e kilukilua ʻo e ʻOtua, pea ke sio hake ki he ʻunivēsi. He ko e meʻa ʻoku hā mai, ʻoku lea ia ki he ʻOtua behind it. We only see the shadow, the reality of God. We got a message. Pea pehē mai ʻe Paula, he hono ʻikai loloto, pea taumamaʻo ʻa e poto mo e ʻilo ʻa e ʻOtua. Kae lava ke kiʻi meʻa sio ki he laʻā. Pea ʻi Sipite, that's the wrath. Punou atu ki ai. Pea ke mātuʻa kumi fuʻu ʻanga. Punou atu ki ai. Ko e talanoa ki he ngaahi tupuʻanga. ʻO ia ʻoku ke ʻosi meʻa. Koeʻuhi ke tau sio ʻi he taumamaʻo ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e, te u fakaʻauha heni ʻa e mate. Ko e toe fakalea mai ʻe taha. Mahino ʻa Kolinitō, kuo folo atu e mate ʻi he mālohi. Ko e lea ko ē ʻa e palōfita taʻu 800 kimuʻa ʻia Kalaisi, ʻoku fakaofo ʻilo pehē. Pea ko ʻĪsaia naʻa ne hanga fakaholo mai ka fanongo ʻa Selemaia ʻo fakatonutonu ki ai ʻa e ō ki Pāpilone, pea vete mai. Kau mai ʻa e sio taia. Ko fē ʻa Pāpilone? He ko e meʻa ʻoku fai, ko e māʻopoʻopo. Ko e nofo ʻa e ngaahi puleʻanga hau, ko e nofo hotau ngaahi fili, ʻo hōtongaʻi, ʻo lomi toka ʻetau moʻui. Taimi kotoa. Ko e pehē pē ko e Ngoto hifo ai pē ia ʻi Mesopotamia mo ʻIufalatesi, he ngāue hū mai ʻa Pēsia. Mate, kuo faʻahu. Hētesi, kuo faʻahu. Kae holo ʻaki ngaahi puleʻanga, kae holo ʻaki hotau ngaahi fili, fēfē ʻetau feohi he kominiti ʻo e lotu. ʻOku ke siosio, fetaulaki. Meʻa matalili mo ia, ʻi loto meʻa ʻa e lotu. Pea, ko e fetaulaki ʻa e, masi e tupu ke ʻa e meʻa. Ko Pāpilona e taki ʻa pia e faitā. Naʻa fakatokanga foki ko e meʻa faitā. Naʻa ke tau toki ala ki ai. ʻOsi na. Tā ko e mali, e fineʻeiki ʻa e ka fai lotu ia mo e meʻa, kae pehē pē kau sio. Ka sa Tonga, ko e ʻananga ka fai fineʻeiki, ka e fili mo ia. Ka ko ia, ko e fekumi atu pē, ko e loloa, ko te mātuʻa. ʻOku ou kau mai pē au ai. Ka fai fai, kuo ʻofa au se tau malanga ka tai. Mālō fai lotu, ka ko e fakatokanga maʻu pē. Kapau ʻoku ʻi fakasilifia ʻetau sio he. ʻI he meʻa ʻa mai. Ko e noa. Sio ki he motuʻa ʻi he fai mai mei muʻa mei taʻengata. Mei ʻosi malanga pea hū atu ko fai te hei. Tau hanga fakamoʻoni ki ai, meʻa ko. Sai, kapau ʻoku mahino ngaahi puleʻanga, kuo pau kuo mahino ʻa e ʻuluaki muʻa tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko e ʻuhinga ke tauhi ai e tala ko e palōmesi, ko e ʻuhinga ke fakamoʻui ʻa e tangata. Ko e ʻuhinga ko e kakai masiva, mo lalo ʻao ʻiate kinautolu ʻoku mālohi, tau sio leva fēfē ʻa e mate. ʻA ia, naʻe fetaulaki mo e ʻEiki. Ko e hā ko ē, naʻe pekia ko ē ʻa e ʻEiki. Ia mo tolu naʻe talanoa ko ia, he kosipeli. Ka meʻa naʻe mālie ai, ko e tohi ko e tohi ʻa Tamao. Uma ia, ʻo Maʻo, ʻi fale Tamao, pe ko e ngaahi meʻa, mahino ʻaupito. Taʻe Paula. Ko e tō, ko e fēfē, fanongo ʻaupito kakai, ʻo ka te nau tui nautolu ki ha toetuʻu. He kapau ko e toetuʻu. Ko e kaila ko eni ko e, taʻe mahino. Ko e Tohi Tapu ko ē meia Sēnesi, ʻi he hako ʻo e fefine te ne laiki ʻo ʻanata, ʻo aʻu hifo ki he mole atu ʻa e fonua mo e langi motuʻa, kae hāʻele mai ʻa e langi foʻou, mo e fonua foʻou. ʻA e fetaulaki, fetuʻuʻaki, ʻia Sīsū, te ne holoholoʻi hotau loʻimata. Ko e kiʻi leka ʻoku ou fakatau. ʻOku sai pē ia, ka ko te ala, ʻoku ou tui, ka ko e lau ʻa e kau, ka ko e tui. Tō hake ʻene holoholo, holoholo. ʻOku talanoa ki he personal relationship, how close we are to Jesus. He naʻe mamahi ia. Ko e mamahi. Ka ko e ʻaho eni he toetuʻu, ko e ʻaho eni, he ʻaho ko e fai fakamaau. Tuku ko e ʻaho ko e fai. He ʻaho ko e completion, time of consummation, the return, coming back of Jesus. ʻE laione ia. ʻE laione ia. Tīmote, tala e kalasi ko ena viki he koloa, taʻemaau. Uia. Falala ki he ʻOtua. He falala ki he ʻOtua, ʻoatu mo e fai mai. Lahi, e taʻefāʻau. Koeʻuhi ke ne lava tokonia, ʻo ngāue lelei. Fai ai ko e fepaki. ʻA e talanoa ki he ngāue lelei mo e faith. Ko e fakahinohino ko eni, mālō moʻoni he tui. Ka ke falala ki he ʻOtua, he ʻOtua e meʻa ke ke fakaʻāseke ʻa e tupulekina ʻa e community ʻo, hei, naʻa ke fānau ʻi fakaʻofa aku. Ko e meʻa ko eni, ʻoku ʻi ai haʻo fakamolemole mai. Ko e taumuʻa ia ʻa e resurrection. Ko e foʻi matapā ke tukuange kafukafu ʻo e kuohili ʻi loto ʻa e tau kili. Ko e talanoa taʻemahino. Talanoa taʻemahino. Ko e tukuange ko ena. Ko e manatuʻi hake pē ʻa e uhu. Pea ki he kau fefine ʻi heni, ko e kau ʻakitalo ia ʻo e taimi. Ko e taimi ni, ʻoku nau maʻu fale. Ko e taimi ni, ʻoku nau fānau. Ko e taimi ni, ʻoku nau fanga mokopuna. ʻOku ke ʻohovale ʻaupito sio ki he faʻē ko ia, mo e ʻakitalo ʻo Iusi. Ke puke e fānau. ʻO hā ki he fānau ʻa e meʻa fakaʻotua. Kapau ʻe mahino ʻa e anga maau ʻa e tui, ʻe mo hifo e Laumālie ʻo fakamakulu e meʻa ʻo hangē ʻoku faingataʻa. Ka ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula ʻo pehē, ʻoku mou ʻilo, ko ia kuo tuʻutuʻuni, that's the doctrine of election. ʻOku fili pē ia, ko Paula ko e tama naʻe fili faingataʻa. ʻIo, ʻio, ʻalu, ʻe kai pē fai, ē? Fili. Ko e meʻa fili, ʻoku ne hanga ui, ko e meʻa hanga ui, ʻoku ne fakatonuhia ai, ko e meʻa hanga fakatonuhia ai, ʻoku ne hā ki ai. Hangē ko ia. Ka ko e ui ko e kakai pē tuhu kia Sīsū Kalaisi. Ko e tokotaha pē ia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua naʻa ne tō hake ko e foʻi sioʻata ki māmani kotoa pē ʻi he meʻa ʻoku tuʻutuʻuni ʻo poto mo hoi. Ko Sīsū. ʻA ko ia ʻoku tau maʻu ai. Tui pē taimi. He ko e tōtōʻohi ʻa e huhuʻi hotau sino he taimi ni. Ko e ʻuhinga ko ʻetau fetōkaki holo he toka he moana. Ko e ʻauʻau foʻi ʻo e ʻamanaki ki he tama fakaʻohi. Tama pusi. Ngāue Laumālie, he ko e Laumālie taʻane Sīsū. ʻE Paula, ko e hā ʻoku fai ai ʻa e taʻetui pehē? Manatu ki he talanoa ʻa Sīsū. Hū atu e kau Sātusi. Kau pē. ʻE pehē ʻa Sīsū ʻo pehē ki he niu hana fefetahi na ko ē. Maʻa ʻena ko e talanoa. Naʻe siʻi fefine pē taha naʻe ʻi ai toko ʻi fānau, fāmili pē taha. Pea ko ʻenau, ʻa ko ʻenau tui, ka mate tama lahi, ka mate tama hoko, ka mate tama hoko, ko e ʻuhinga ko e toki. ʻOsi ko ē ʻene fānau he kau Sātusi pē. He ʻoku fēfē leva e toetuʻu? Ko hai ʻa e kau tama ʻi he toetuʻu mo e tahi? He ʻaho ʻo e toetuʻu. Pehē ʻe Sīsū, ʻoku taʻemahino hono lava e Tohi Tapu. Ko e taimi pē ʻo e foʻi realm ko eni ʻe nofo mai, we enjoy it according to his creation. Genesis 2. Ko e sai taʻelata, taha, faʻo ke mai. Pea ko ʻetau toetuʻu ko ē, pea mei he mate, they are children of God. Naʻa mo ia pē ke mahino. Naʻa mo ia. Ka ʻoku lau ki ai ʻa Sione ʻuluaki. ʻA ʻuluaki Sione pē, pea ko kinautolu naʻe tali ia. Naʻe ui kinautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua. Nikotīmasi tuku ʻa taʻemahino. Ko e kakano, fānau ʻe he kakano. Ko e Laumālie ʻoku mei ʻolunga ia ko e meʻa Laumālie. Ko e ʻaho ni, fānau. Mahino. Ko e meʻa ia ʻe. Ka ke ko tolu nei ka vaka. Ka hoko. Ne pehē leva, ʻe kātoa. Ne fotu ki ko kātoa. Kai. Sio lelei ʻa ʻĪsaia. Kātoa naʻe holi. tali hono sino. Ngata pē ʻOtua taha ʻoku ne liliu ʻa e ʻunivēsi, ʻa e liliu ʻi he ʻaho Pāsova, ke kātoa ʻa e ʻOtua. Maʻu e tui fakataha. ʻO vete ʻa e makituʻa kitautolu ʻe he tēvolo mo e angahala. Kuo ʻosi fai kātoa e meʻa ko ia, ʻa ia ʻoku ou tui mai mai. ʻOku ou hanga ʻo judge e meʻa ko ia, for human faculty. ʻAki e sio, ʻaki e fakakaukau, ʻaki e human flesh. Ka ko e palōmesi ia ko e talaʻofa fakaʻitāniti, tui ki ai. Malaka 4:16, ʻikai, ʻikai kātoa. Malaka 4:16, ʻaho he ʻaho. ʻAi mai ko ia, ʻosi pē, ʻEiki, ʻEiki ʻatau, tokanga mai, ʻi he meʻa ai, meʻa ke hoko atu ʻi he meʻa ke te lotu. Ko e meʻa pē ʻoku ʻomai kiate au ʻa e lea ʻa Sīsū. Pā ʻo mālohi mate ʻo e pā ʻo. Ka te tau lava fakamoʻoni, ke toe lahi pē malanga ai. Kapau te tau sio ki ai, mo lea ki ai, ko e meʻa ʻoku ui ko e reasonable doubt, hono circumstantial, ē? Naʻe ʻikai ke sio ha taha ki he malanga ʻa Sīsū. Hala. ʻAlu atu e kau ʻaposetolo, ʻalu atu e kau Fālesi, ʻalu atu mo e kau Sātusi, kātoa, tali, naʻe lava mahaki. Tali, ʻikai, naʻe ʻosi tonu e hiki ia. Pea ʻomai e sino ia, ʻikai ha taha naʻe ʻalu ke ne present ʻa e sino ʻo Sīsū. ʻA ia ko e kau Fālesi mo e kau Siu, tau fē mo hoʻo anga hoʻo fakamoʻoni, ke fakaʻikai. Hā, fakatau, hala, fakatau ʻosi. Ko e ʻOtua ʻi heʻene moʻoni tuʻutuʻuni mo e ʻilo, ko ia ʻa ʻene lua ʻOtua. Te hapa tā fakamoʻoni ia, te fotu ʻo e pita ko ena, ʻe 11. Ko e meʻa ʻoku ui ko e circumstantial evidence in reasonable doubt. Ko e fakamoʻoni pē ena ʻi he sio ha taha. Naʻa mau kai, naʻa mau ō, naʻa mau ʻeva, naʻa mau talanoa, naʻa mau ala ki ai. Pea naʻe fakamālō, that's the truth. Jesus is the truth. Pea tau maʻu puke fuʻu Tohi Tapu, tali pau, kapau ʻoku mou tui ki ai, kuo pau ʻetau malanga, kuo hala ʻenau fakamoʻoni, kuo tapu ʻetau malanga. ʻOsi pē, ko e taimi ko ē, taimi lahi pē, ke pē taha ki tutu na ko tala ko fā pē. ʻOmai ngaahi sea ki he, ʻo i fā he, taha he, ʻe ua he, ʻe tolu. Pea mo e papalani sea ngāue ko, ʻi he taimi ko ē ʻa e sākalamēniti, ē? ʻIo. Toki hoko atu kimoutolu ʻi he haohaoa ʻa e ʻEiki. Kuo toetuʻu moʻoni ʻa e ʻEiki. Mate, fāʻu, ʻete, kuo fāʻu. Tau sio, pekia mo toetuʻu. Mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, ʻi he Tohi Fakahā vahe 21. Pea te ne ʻafio ʻo hoko ʻi muʻa, he ʻikai toe mate ʻi he fakatau. ʻĒmeni. 81 mo e 6. 81 mo e 6. Ka ko e kau leʻo ne ʻalu ki kolo, ʻo nau fakahā holo ʻa e meʻa fakaʻofoʻofa. Ko e 81 mo e 6. Tuʻo hiva, ka ko e kau leʻo ne nau ʻalu ki kolo, ʻo nau fakahā holo ʻa e meʻa fakaʻofoʻofa. Veesi 5. Kuo fakapapau hoʻo lea, Sīsū, kuo ke toetuʻu hono ʻaho. Mau fakafetaʻi ki he mau fakamālō atu. ʻO fakamālō e tauhi. Mālō atu e kakai kuli. ʻO ke moʻoni ko e ʻaho e fiefia. Fakamoʻoni ange ko e folofola ʻaki ki muʻa ki ho kau ako. ʻOua te mou mamahi. Moʻoni ʻoku fiefia māmani. ʻOku taimi siʻi pē. Te mou fiefia. Ka mamahi ʻa māmani. Mau fakamoʻoni e houa. Fakamanatu ʻoku mau feia. Fakafetaʻi e ʻOtua ʻe ʻosi. Fakafetaʻi e lelei kotoa pē. Hao ai pē ʻa e langilangi ʻa e fiefia, fakafetaʻi mau ai pē ʻo mau laumālie. Ke tau lava kai sule tau tapa mo e kole fakamolemole. ʻO fanga atu ai pē tatau kei lele fā. Mālō. Fakamoʻoni ke ʻave mau ngaahi angahala kotoa pē. Fakafetaʻi ai pē mo mau fakamālō. Mālō. Mālō fakamoʻoni houa, ʻoku hoko mai e ʻapi ko Selusalema. ʻIo. Laumālie pea sēpeti mo uiti. Lelei pea kātoa mo ha fakatapule. Fakafetaʻi kei maʻu pē ʻo potu ngāue. Kei laumālie lelei pē tangataʻeiki faifekau mālōlō. Pea ki he laumālie ʻa e pule ʻo e feohiʻanga. Mālie pē kau vahe. Ua polota pea pehē foki ki he kau paʻanga. Kau faifekau kotoa pē ʻo e vahe fonua. Mālie pē kau setuata. Mālie ki he kau faifekau pongipongi, pea kau setuata ʻi loto fale. ʻE kau fineʻeiki fai fita ʻo e siasi. Mai fai ngāue ʻa tangata, ngāue ʻa fefine. ʻE talavou mo e finemui. Ua pē ke mau siʻi fānau ʻapitanga ʻo e siasi. ʻE fua mau manava, mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō. Mālō mo e ʻofa pea mālō e tauhi. Mālō atu kau mai ʻEiki ʻo tamaioʻeiki. Pule vahe fonua hiki e feilaulau fakafetaʻi ʻo e ʻaho. Moʻoni ko e ʻaho e fiefia ʻo e mamaʻo. Mālō ki he maʻu mo e mālō. Ko e mau lotu pē ia mo e kole ngaahi tāpuaki. Fatongia ʻe mo e lakanga faipuli ʻo hono mamahi. Fakafetaʻi ʻOtua mo e tokaimaʻananga ʻi he meʻa kotoa. ʻE fai ngaahi hiva mo e lotu. ʻO mau sākalamēniti ʻoku mau hanga atu ki ai. ʻAho ʻe mo hono tuʻutuʻuni mau lova ki he mamahi. ʻO pehē mau lotu mo e mau hū. Mau kole pē ia ke mau ʻoatu mau laumālie. Sihova fai pē muʻa ho finangalo. ʻIa Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e tāpuaki ʻiate kimautolu mo e siasi, pea mo e sākalamēniti ʻo lahi fai ki he taʻengata. ʻĒmeni. Kiʻi tāmateʻi atu ē kae hoko atu pē sākalamēniti. Ke foki atu.